Биотехнологиты райрӕзтыл ӕрдзырдтой абон Дзӕуджыхъӕуы. Сӕрмагонд ӕмбырды архайдтой амалхъом адӕм. Уӕрӕсейы президенты хъӕппӕрисӕй афӕдзы кӕронмӕ кусдзысты паддзахадон программӕйыл. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та биоэтанолы куыстгӕнӕг заводты райрӕзтыл. Программӕ йе ргом здахсдзӕн социалон ӕмӕ экономикон къабӕзтӕм. Йӕ аразджытӕ фӕнд кӕнынц биофармацевтикӕйыл ӕмӕ биомедицинӕйыл, промышленнон ӕмӕ хойрӕгты биотехнологитыл бакусын. Программӕ сӕххӕст кӕнынӕн нӕ республикӕйы алы фадӕттӕ дӕр ис. Кӕдӕм айди ба мӕн аухӕн ӕмбурдтӕ фӕййанхус кӕнунцӕ, цӕмӕй ечи заводтӕ ркосонцӕ. Ма ечи заводтӕ ку ркосонцӕ, удта е бабӕй берӕ бунӕттӕ ратдзӕй косӕн бунӕттӕ. Ма нӕмӕ еу дууӕ мини 2 мини мардӕги бӕрцӕ нӕуӕг бунӕттӕ фӕззиндзӕнӕй. Ай фӕсте мӕн аухӕн ӕмбурд уодзӕнӕй, удта Пятигорски, удта Москви ма уордӕмӕ дӕр нӕ багурдзӕнцӕ ма сӕ ечи гъуддӕгтӕбӕл ӕма ахтӕр архайдзиан, цӕмӕй нӕ республикӕ хуӕздӕр кӕна, рӕсугъддӕр кӕна.